Alain Ramanisum. Li ti al monte, li ti al monte, li ti al monte, li ti al monte, hey, li ti al monte, li ti al monte, li ti al monte, li ti al monte. Ali tap, tap, tapi, tapi, ali tapi. Li ti al monte, li ti al monte. Salut à tout le monde, fan Sylvie Maurice, mo donn zot randevou mo gran konser le 1er mars au Palladium Discothèque Trianon. Surtout, c'est ça qui t'appelle. Alor, sa gran konser an live, mwa mem e le group Ravana la, pe deroule surtout pou le 10 de lane, Soufrans Amour e osi nou nouvo single ki apel Kadans pou nou. Kan mo lavi, kan mo tann to lavwa, ki rezonn dan mo leker, ki bat kouma. 1er mars, au Palladium, nou gran konser bal pe deroule. Bann pwin de vant, li mari fasil. Nou pou ena Port-Louis, chez Harbour Music. Nou pou ena Quatre Bornes, Eastside. Nou pou ena Bagatelle, Eastside. Curepipe, chez Fabulous. À Mahebourg, chez Dodo Music Shop. E DJ pou lasware, nou pou ena DJ Emiran, nou pou ena DJ Angel e DJ Echam. Biye, li pou 300 roupi par personn. Mwa mem, Alain Ramanisum e Laura Beck an live avek le group Ravana. Tam tam le 1er mars au Palladium, Kadans pou nou. An akor avek Techno Magazine.